Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eza ndani ndo huweshela marahaba mendji, hunika e nafasi ndje nirongoze maranya wa Komori. Eza ndani ndo wabushuria idi ya baraka. Mwenyezi Mungu nadjaaliye ukaya idi raiswali juzi ngedjo uka sababu ya ukaya e amani iredjeyi harumwa e masiwa ya Komori yo mali. Haina Mkomori kapvo harumwa she isiwa sha Maore, kapvo harumwa she isiwa sha Mwali, Ndzuwani na Ngazidja. Ranga, yaani, rizidi ukubaliana uka sisi wandru maisilamu. Izo ndeza handani. Si wandru maisilamu. Halafu eza pvili rihentsi tsena ukaya owatsenga e masiwa yahatru yo mane, e maudhumaniyo yahao, rihisi uka ripvo ha mahala udzima. Yo ndi mana ikao ze famille ngazihundranao, eka nde za Ndzuwani ngazihundranao Mwali, au Ngazidja, au Ndzuwani. Yo ndi namna Mwenyezi Mungu yarikusudia. Harikusudia uka si rike si wandru rapvo ha mahala udzima. Donc, mi tsidjo tafadhali, he mahadisi ridjoka uyafanya pvanu leo, ne hawa ndziro yerema we masiwa yahatru. Tsidjo handza haina mdru djoka hantsi ukaya tsirongowa mirongozi idjo mshoke, idjo mtaabisha, yatsihentsi ukaya yo nde makusudi yahangu. Ndje nitaabishe mdru itsoka uyontsi, au nilapize wandru itsoka uyontsi, au nioneye wandru itsoka uyontsi. E madhumaniyo yahangu ho kubali dje harumwa mahadisi yanu, ndje ntsange fikira idjoka mwafaka ne ntsi yahatru. Eka fikira yo ketsi mwafaka ndo zo mkinishia, ondro atsizirenge nayi, hauka yo nde hali. Ndjatso handza uka izo nifikiriyo, au mtsango ndjo ubalia harumwa e hawa ndziro rilo nayo inu, ike yo nde fikira muhimu, no, izo ndizo mimi nafikiri, eka ondro aoneka yo tsi nde fikira ndjema zo mkinishia, narumwe Mungu, wake mdru adji tsena, udjoka na fikira idjo ufaye masiwa yahatru. Donc, izo ndizo nakandza nambe, ukana tafadhali, harumwa e hawa ndziro rilo nayo apvasa, eka ripvo ha Maore, eka ripvo ha Mwali, Ndzuwani, au Ngazidja, rihentsi uka si wandru wa pvwadzima. Mimi zamba harumwa unofu wahe ze habari, maître, samahani ho kupe, rikandza ridjuwe e maoni yaho ukaya leo pvanu trasi, rangu djana uru masihu, ngapvo mbwana baina yahe majeshi wa Shifarantsa ne mashababi wa Komori walio Maore. Ewewe maoni yaho hindri ni swafi harumwa ze habari zinu? Eza handani, amlaani ezipvirao Maore, pvanu rizambao, amzilaani. Izo nde za handani. Eza pvili, ngami harumwa ushangavu. Hauka tsi hantsi uka sirikali hama nde ya Farantsa, ikao nde sirikali mongoni mwa ze sirikali nkuu zahe dunia. E Farantsa ngiyo ya tsanu, yaani yambwao cinquième puissance, yapvo ka e Mfarantsa hashindiha lele suala la huwandru waenshi u Maore, uka kadja ihundriya shawiri tsuka yapvo e majeshi, wende iho, wende wamkare ngwandzo watowe wadjeni walo iho, izo nde za handani. Eza pvili wasise ze nyumba za umasikini zilo Maore, eza raru, warenge haina mdru ikao katsina uraia wa Shifarantsa, katsina ruhusa, yaani séjour ya wenshi Maore, wamtowe. Bon, mi nizambao pvanu, ngamdjuka Maore ngiho tabu zindji. Mimi ngamina malaho yahatru, yahe mdrumshe hangu, yaho wana hangu, yaho yarengwa ni wandru wayakontsiu. Et donc, izo ndrongoo nizidjuwao. Ngamina wandzani wangu waenshi u Maore, walo ne malaho yahao, yarengwa. Yakantsiwa ni wandru. Izo pia, amzidjuwa, wandzani wangu. Ngamina ma client wahangu, walo na ze place zahao, zarengwa tsena, zikantsiwa. Sha mambo kaya, problème hama ndizo kazidja. Yaani, wandru kwazendjezi za problème tsena, sha inu daula, hama nde Farantsa, ngwaona ze taratibu za ladhimu, wanu wandru wambao 300 000 habitants, walo Maore. Iyo, c'est même pas un arrondissement ya Paris, 300 000. Halafu itsongo ke Mfarantsa hashindi hakatsina shawiri. Yapvo ngono hama ngapvo mwana utsaha zalwa pvanu, hau ngapvo ndrongo wana za tsaya. Wana wandiso zalwa déjà, puisque ridjoka haina mndru Maore wandzo votewa. Wandzo ze voix za wa Maore, ngutsungo renge Maore, hairende hama biashara. Yairumie, yarumie zitabu zilo Maore, ne wadjodja urengwa député, au wadjodja urengwa conseiller, au wadjodja urengwa maire, nizo pia. Donc, ngwadjo yi, yaani, ngiyo hama kamaudu, eka kapvatsi wadjeni Maore, au eka kapvatsi nyumba za nkatsa, za mamasikini kwana udjo uvotewa. Donc, wende warenge ze problème zilo Maore pia. Haina problème ilo Maore, ngwatsombe ka izo zidja sababu ndo wadjeni. Donc, ngaridjuwa ukaya ezipvirao hunu Farantsa hunu riliyo, ngapvo wana wa Maore tsena, walo impliqué harumwa ze problème zilo hunu Farantsa. Na La Réunion. Na La Réunion. Eyo itsotsongezo wala renyo warenge pvangwa wadungao. Donc, moi je pense ukaya harumwa ye affaire inu yahe insécurité ikao ngiyo Maore no kweli ngiyo. Izo wandru ngwadjuwao ye sababu yahazo ezindji. Haukaya wo wandru walo impliqués harumwa ye problème ya insécurité, la plupart yahao, wao wazalwa Maore. Wazalwa Maore. Halafu harumwa wandru walo harumwa insécurité, yapvo ngapvo hata wala wawazaya wapvuha Maore. Donc, uyo nde pvale ikao harumwa ze ndrongoo zinu, mimi tsihantsu kama ndizo wambao, pvanu ngapvo mwana wazalwa pvanu, sha tsi nde problème ya insécurité, puisque izo ngizo ya hora ndze hale nane ze nyumba za nkatsa, ne ze nyumba za magando, matoli, za toli, izo ngizo ya hora ndze hale. Nana ngizo hunu Farantsa tsena, no kapvadja paro djusi wa mamilitaire, yambo ka ngwendo wa hunu, wazi hunu. Bon, mais moi, harumwa nde suala ilo, ni ya mambo ka ngiladhimu Azali, nenu wandru wamzingiza, warenge ze dhwamana zahao. Kena umkinishiha, wadje hunu Farantsa, wadje wafanye mkataba wahao, na one Mfarantsa, wa Komori kwatsudjuwa eze lawana no mkataba uwo, wende warenge ntsi yahatru, wainende mashamba shahao, haina wakati wandzao maonio yahao za nafsia, warengwe Maore, wende wadja hunu, wadja wahadisi na one Mfarantsa, wahundre isho wandzao. Ngandzo ze ndrongoo izo zikaze kifu. Swa, ngwaharazao Mfarantsa, uka kweli watsidjusiwa, wanantsi wahe masiwa ya Komori waishio Maore, waredjeziwa, watsina uka, wakubali uka waredjeziwa, waraharazize, hauka leo tsi ndo handani, walo sirikali ya Komori, wakuharazize Mfarantsa, uka watsiredjeze maraiya wa Komori, waishio Maore, wawaredjeza Maore, Ndzuwani, izo zifanyiwa ne zezi zapvira, sha utsohenda hata ngamwona yapvo leo wazi kuwaharaya. Sha mahudu kamna uripvira, même pas une semaine, ngwadjo ridjuwa beka na mwaredjeze wadje mwono nizo pia. D'ailleurs, eka izo kweli, ngazimkinishihao, mi ntsudjuwa. Sha tsizisomo pvahanu, ntsudjuwa ka izo kweli uno. Ukaya ye ministre de l'Intérieur wa Azali, ngwambo ka hari hadisi ne ministre de l'Intérieur wa Mfarantsa, wamba kaya ngwandzo urenégocier tsena. Hauka zintsi nde zi objectif randra rawafikiana. Donc, yapvo fasira hwiri. Ewa Komori, e izo waishiliana ndazi. E pvanu Azali yaparo dji adresse usoni mwa Komori, hawambiye mahadisi yenda fanyana ne Mfarantsa uhusiana neza Maore. Donc, ine mana ikao, eka mndru nge dhwamana, mi ntsumfunda. Ntsumfunda no witsuka yontsi, narelewane ndo ndo ndo, mi raiya Mkomori. Tsidjo handza, e yambe ka nge raisi wa Komori, ulo raisi wahe Union Africaine en plus. Leo yaka ngena dhwamana izo, ndrongoo za husiana, ye indépendance, ye souveraineté ya Komori, uhuru wa Komori, nge ladhimu yaredjeye wa Komori. Haina taabu yayiwonao, nozo mkinisho ka ngapvo taabu, nge ladhimu, ntsumfunda nuko, puisque inda beka mwandzo ke raisi. Nano walo nao naye, wamba ka mwandzo ke wa waziri na maconseillers. Sha eka mndru ngena taabu za heli yo, za husiana no uhuru wahe ntsi ya mndru, hauka yo ntsi yahe, sha yo yahe maraiya uhuru, nge ladhimu yawaredjeye. Yawambe ka sabu ngapvo problème tsa inu, niwonao, enga mwifikiri u namnadje, tsi dialogue. Non, puisque yo ketsutsaha dialogue. D'accord. Ngandzo contribution. Ewa. Ya haina Mkomori, ya balo mtsango wahe, ridje ridjuwe. Opvahanu ze taabu ulo nizo, ne le suala la Maore, zinu zidja sababu hindri. E mahadisi ulo nayo na one Mfarantsa, yanu mahadisi hindri za husiana she isiwa shahatru. Wakati ula, ye umwambia ka, ami na problème tsa inu, na problème tsa inu, na problème tsa inu. Wakati ula wa Komori, ngwadjo umnika ila légitimité, na ila ntsida, eka mndru yarongoze Mfarantsa, nende hadisi naye par rapport ne contribution ya wa Komori. Ele suala la Maore linu, linu suala ndziro. Kalidjaza, linu kalidjadja leo. Harimwa ezi ya Azali. Djeli ko kedjadja juzi ne ezi ya Ikililu, kedjadja ne ezi ya Sambi. Kedjadja ne ze ezi za huwadunga. Zinu zandisa randzi indépendance yahatru, hata ridje rihundre. Donc, ngiladhimu e madhwamana he ntsi yahatru warenge ze dhwamana zahao, hauka randzi wakati mndru yakubali uka nge raisi wa daula, yapvo kutsi wa ukaya u défendre ze intérêts zahao, eka ngizo za uka she shitswa shaho shipvulwa, no udéfendre ye ntsi yahaho, yapvo isa udjitowa fidiya. Puisque randzi wakati mndru alo raisi, au mndru alo waziri, pvale mndru isa udjitowa fidiya, pvale roho yaho, isa uinika ye ntsi yahaho. Vuza masikini, ikantsi harimwa e sharia. Mfarantsa inu ntsi nkuu. C'est la cinquième puissance mondiale. Donc, riono ukaya juzi, randzi wakati ze forces vives zahe ntsi, eka ndo walo harumwa yezi, washangiriao yezi ya Azali, eka ndo walo kinyume ne yezi ya Azali, eka ndo wakaya, eka ndo wadjoka hudja. Upande wahatru si Wakomori, eka ndo walo ndani, eka ndo si rilo pvondze. Wakomori, ngiyo hama wandru wapvo hamba ndzima. Waonesa utikifu wahao par rapport ne problème ya Maore inu. E namna Mfarantsa yayendesao. Iyo nde yatsongesa hunu Farantsa, bo mwanama. Walo madhwamana wahe ntsi ya Farantsa pvao, ma élus, ma maires, na ma députés wa Farantsa, wa La Réunion, Bushini, na Maurice Mzombo, amomba Mngu zimkinishe ilio, ma Africains, pvandru izamba waisa warengele suala ngwendo nilo. Halafu ngapvo hata ma maires wa hunu Farantsa, na ma députés, na ma journalistes, walo, wakoishili wandru walo hunu Farantsa, warengele suala linu. Ngwendo nilo. Donc, apvo mwandzo nambe ukaya, nvu za masikini zilala harumwa e sharia. Donc, ngilazimu sisi rirumie ze silaha za sharia rilo nayo, ze nvu zahatru zikantsi harumwa e sharia, weka e sharia ngiyo upande wahatru. Ye droit ngiyo de notre côté. Sha pvanu hoshinda rirumie izo, ngandzao ola yambe ka nge rais wahe daula yahatru, yarenge ze dhwamana zahe, iyo nde mana mimi natrende pvanu namba ukaya ngilazimu ho assumer responsabilité la. Ngandzao Azali o mfumo unu, yaani ndo mfumo unu, le mfumo ndraru, yapare ze janibu za dini, ze janibu wandru wa duhazi wahe ntsi, yapare mazama ya siasa, le suala nalike dzima. Le suala ya Maore. Eka Azali kadjazifanya, yapvo ngandzao ze janibu za siasa, ze forces vives za Komori, wahundrane, ze janibu pia, eka nde zidayo ze haki zaho binadamu, eka ndo wandru wa siasa, rihundrane sontsi, rirenge le suala linu, puisque linu tsi suala la Azali. Rambe uka pvanu Azali ngurengo ntsi yahatru yayangamize, rifanye katiba, e katiba yo ribalie, rende ratsahe wandru wadjo udéfendre ntsi yahatru, puisque irengwa en otage. Moi, je pense uka iyo nde action politique d'envergure yaka ulazimu irengwa. Ni Azali eka ngwandzo arenge ze responsabilités zahahe, eka katsuandza assumer ze responsabilités zahahe, no ngarizionao, yapvo sisi, forces vives wahe ntsi, parti politique, association, narirenge ze dhwamana zahatru, ritsilinde Azali yangamize ntsi, pvatsu rike ma spectateurs, rudo commenter bahi. Napvo ngasi kiasi, hama nde heli wazee wahatru wazifanya juzi, waka urihundria uhuru wa. Ngasi kiasi ya uka rirenge dhwamana zahatru. Hozirenga, karitsumana na mndru itsoka yontsi, ye Mfarantsa ngutsaha ze haki zahahe, pvatsu sisi naridjiorganiser, rirenge ze haki zahatru. Iyo nde mana ikao mimi, am lancer opération, baanda ye volet politique iyo, am lancer opération ya parrainage yaho wana wa Komori, wazalwa Maore, wadjihundrao mabareni, watsona wadzadze hao, watsona baba hao, eka wanawashe ngaridjuwa uka la plupart yahao ngwa violewao, eka wanaume tsena ngwa violewao, ngwao mabareni Maore, na relancer opération, na mimi ngamdjo itrendeya, opération ya parrainage des enfants isolés mahorais. E opération yo ngari lancéo avec des affiches, avec des communications, djoka za hadju. Haina mndru ulo tayari ya urenga mwana ulo Maore ba sheka itsi wahe, yamsécuriser, yamrenge, yamfanye hama mwanahe. Bismillah, nari ndjo ndziani. Ba yo nde mbwana ikao kala ni murimo waneni yo, yo ngiyo à notre portée ye combat iyo. Yo ngiyo à notre portée. Bon, donc moi je lance cette opération à partir ya ho usiku wa leo.